Майн 2-то Владивосток хотоһоо «Одна Родина, одна семья» гэһэн буян үйлэдэлгын унаануудай зам эхиеэ татажа, оройдоо мүнөөл манай хотодо хүрэбэ. Энэ зам дабалсажа ябаһан ниитын эмхинүүдэй түлөөлэгшэд, олзын хэрэг эрхилэгшэд нютаг нютагта хүрэхэдөө суглуулжа бэлдэһэн ашаа тайлсажа, патриотическа хэмжээ ябуулгануудта хабаадалсажа үрдинэ. Манай хотодо нэн түрүүн айлшад сэрэгшэдтэ хүндэлэл үзүүлжэ, Илалтын хүшөөдэ сэсэгүүдые табиба. Мы делаем уже второй такой автопробег, объединяющий все города, все республики, все регионы нашей страны. А сейчас Улан-Удэ у нас четвёртый город: Владивосток, Хабаровск, Чита, Улан-Удэ. Предстоит у нас Иркутск, Красноярск, Кемерово, Новосибирск. Почти все города-миллионники. Порядка 20 штук ещё у нас городов будет. Тус хэмжээ ябуулга дэмжэхэеэ хотымнай ажаһуугшад, ниитын түлөөлэгшэд, һайн дуратад, һургуулиин үхибүүдшье иишэ ерээ. Мүнөө сагта иигээд хуу хамтараад, бидэ хамтараагүй һаа диилэхэгүйлди даа. Тиигээд нэгэ лэ иимэ автопробег юумэнүүд аргагүй хэрэгтэй гэжэ би һананаб. Улаан-Үдэ хотын зон сугларжа, хаража байна гээшэ, иимэ ажал болоно. Тиигээд минии һанахада, иигээд хамтараад нэгэ лэ диилэхэ ёһотойлди даа. Энэ автопробег аргагүй ехэ юм болоно, хэмжээн болоно. Тиигээд ямар олон хүн эндэ һонирхол татажа, бүхы зон энэ мүн автопробегташье бэшэ, бүхы дайнда наһа бараһан, Агуу ехэ дайнда наһа бараһан, мүнөөшье ехэ энэ СВО-до манай хүбүүд ами наһаяа үгэжэ байна. Тиигээд энэ хуу бүхы зон һайнаар энээн тухай мэдэжэ байхын түлөө, туһалжа байхын түлөө, тиигээд лэ һайн манайхин диилэжэ дүүрэхын түлөө энэ автопробег хэгдэнэ гэжэ би һананаб. Тус акцида хабаадагшад Оросой 22 можо нютагуудаар 10 000 шахуу модо гаталжа, Донецк улас руу хүмүүнлэг туһаламжа хүргэхэ түсэбтэй юм. Тус автоаяншалга хоёр удаа Оросой Герой Михаил Гудковой мүнхэ дурасхаалда зорюулагдана. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Агын аймагай Амитхашын дунда һургуулиин дэргэдэ «Этноград» гэһэн һуралсалай шэнэ талмай нээгдэбэ. Энэ хэрэг һурагшадые, багшанарые, үхибүүдэй гэртэхиниие нэгэдүүлбэ. Юундэб гэхэдэ, эндэ буряад ёһо заншалаа, түрэл арадайнгаа түүхэ тухай хөөрэжэ, элдэб түсэлнүүдые һурагшадаараа, аха захатантай, үхибүүдэй гэртэхинтэй суг хамта эмхидхэхэ түсэбтэй. Нэн түрүүн буряад сэдьхэлтэй болгожо, һурагшадые хүмүүжүүлхэ зорилготой. «Этноград» гэжэ проектээр центр нээгдэбэ. Юундэб гэхэдэ, үхибүүдээ, гэртэхинээ, багшанараа нэгэдүүлхэ гэжэ түсэбтэй. Тиигээд лэ сугтаа буряад хэлэеэ үзэхэ, буряад арадайнгаа наадануудые наадаха, суг эндэ сагаан үргэхэ, буряад хэлэеэ дээшэнь үргэхэ, ёһо заншалаа алдангүйгөөр ажалаа ябуулхын «Этноград» нээгдэбэ. Энэ түсэл табан шэглэлээр эмхидхэгдэнхэй. Уншая гэһэн зүйл хадаа яагаад зонтой зохидоор хөөрэлдэхэб, бэе бэеэ шагнаха шадабари хүгжөөхэ зорилготой. Бэшэе, бэшэжэ һурахын тула бодол хүгжөөлгэдэ туһалдаг. Наадая гэһэн шэглэлдэ наадангаа юумэндэ һурана. Бүтээе гэһэн модульдо һанамжануудаа бэелүүлхэ, бүлгэмөөрөө хамта хүдэлжэ һураха. Харин шэнжэлэе шэглэл шэнэ юумэ шэнжэлжэ, эрдэм мэдэсэ үргэдхэнэ. 2-3 жэлэй турша соо Агын округой һуралсалай талаар 12 һургуулинуудта «Этноград» гэһэн түб байгуулагдаһан. Тиигээд бидэ мүнөөдэр Амитхашын дунда һургуулида ехэ баяртай байнабди. «Этноград» түсэл оршон сагта ехэ һонирхолтой, шухала гээд багшанар тодорхойлно. Ургажа ябаһан улаан бургааһадые угсаата арадайнгаа заншалда, хэлэ бэшэгтэ эхин шатын ангиһаа эхилжэ һургаха, хүмүүжүүлхэ эгээл таарама талмай гээд нэмэнэ. Арюна Цырендашиева, Дамдин Линховоев, Буряад ТВ, Амитхаша һууринһаа.